Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get this message wey be say we dey receive from this assumed Buhari administration, wey be say dem finally admit say their hand no go fit contain this insecurity wey be say e dey happen for inside this country, Nigeria. And the title of this one talk say Buhari's government say dem don admit, which is dem don accept say dem no go fit guarantee security for Nigerians. Dem call for self-vigilance. This news reach our table March 16th, 2021. And before we go ahead to read out the full content of this news, in case today na the first day wey be say you dey hear about us for the channel be this, we say you are highly welcome. Abeg make you no forget to help us hit that subscribe button and also the small bell wey be say dey near am, so that anytime wey be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. Our prayer remain be say, the same way wey be say you take dey support us on the channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. With that, we no waste any of our time. We will just do one or two readings, then we will conclude together for the comment section. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say the federal government say dem don agree say dem no go fit guarantee the safety of Nigerians, especially the students for the various schools across the country. And still on top of the matter, dem come talk say the government, however, urge the Nigerian citizens to be vigilant, which is make dem shine their eye well well anytime wey be say dem dey go out or anywhere wey be say dem dey. As we put our hand deep again, dem come talk say the Minister for Education, wey be say im name na Chukwuemeka Nwanjuba, he talk this very word for interview wey be say e grant to Punch on Monday, wey be say e take talk say the government say dem no go fit secure every school wey be say e dey for the country. And according to this man, he talk say the federal government of Nigeria don give directives to schools say make dem report any security threats to the nearest security agency. For the same interview, the minister, wey be say dem ask am say wetin the government come dey do now to make sure say dem protect schools from all this attack from these bandits, he talk say external vigilance say na im be the price for security, which is, in another word, every individual for this country make dem depend on their own self-defense, make dem no wait for the federal government. Na im e mean by that external vigilance. And again, e come talk say every nation say dem always dey concerned about the consciousness of their own people. And for us to conclude this matter, e come talk say the federal government of Nigeria no go fit secure every houses wey be say e dey for inside this country. Everybody needs to be vigilant, which is to say we need to open our eye, stand gidigba to make sure say we face any attack wey be say e wan carry our lives. Say dem don pass this message to all our schools so that anywhere wey be say dem dey, dem go know wetin dem go suppose to do in case dem see any security threat. Make dem make sure say dem report to the nearest security agency wey be say e dey available for the place wey be say dem dey. All right, my great and wonderful people, this one na the news wey be say we dey receive direct from the federal government of Nigeria, wey be say dem themselves now don open up their mouth say make Nigeria make sure say dem secure their own self, because the thing don pass their hand. Na im be this very one. And before we go leave una now, make una share una opinion with us for the comment section. I think na this one be the word wey be say we dey tell every Nigerians ever since. Na im be this very one. I believe say I wish those one wey be say dem don die today, dem hear this very word. By now, maybe a lot of them will still dey live. All of them dey wait for the federal government of Nigeria say make dem provide them with security. I still believe say a lot still dey when something go happen for their own community and their towns, most especially our able youths. You go see them say dem go carry camera dey call federal government, make una come to our rescue. The security agency, make una come to our rescue. Our soldier, our police, make dem come to our rescue. Make una remember, these people wey be say e dey kill us dey go so, dem no dey ask or seek for the permission of the federal government of Nigeria to enter our bushes or enter our farm to take over our own properties. Dem no dey seek. Okay, tell me why e be say we now, when e be say dem dey destroy their own properties, dey carry our own lives, dey rape our mothers, na we now dey seek the permission of the federal government to react or oppose those people wey e be say dem wan destroy our lives and our properties. Una dey right o. I wish na place wey e be say yes, law really dey, dem dey obey rules and regulations of law and order. Una dey right. But now wey e be say e too dey obvious to everyone eye say this very federal government of Nigeria no ready to do anything to make sure say dem secure our own lives. Rather, dem dey support these people wey be say dey destroy us dey go. And na this same federal government na im we dey call upon say make e come revolt against those people wey e be say yes, dem dey destroy us. You see the situation wey e be say yes, we no go ever see headways for this kind of waiting wey e be say we dey wait upon these people. So na the issue na im be this very one. Okay, now we will first of all leave una make una watch this video. We will come back for the conclusion. We claim to be independent as a country, but ask yourself this question: are we really independent as a people? Because this is just a clear picture of master-slave relationship, and 200 million Nigerians are expected to be okay with it. You talk, they freeze your account. Some don't even want to talk because they are like, "Oh, brands will not want to work with me." So therefore, we suffer and we smile. If you don't track your expenses, start tracking your expenses. Every day, the prices of things are going up. If it's not 100 naira being added, it is 200 naira being added. Yet, there is no conversation about increment of minimum wage. 30,000 naira. The average Nigerian cannot afford basic necessities in a country we call our own. In the largest black African country in the world, in one of the largest crude exporting countries in the world, yet its people cannot afford fuel. Fuel at 212 naira. Our leaders will wake up one morning and decide fuel should be 500 naira. We go close mouth. Slaves. Ask yourself, are we independent as a people? Are we? All right, my great and wonderful people, I believe say all of una don watch that video. This one na the question wey e be say we all supposed to dey ask ourselves due to the issues wey e be say we dey find ourselves, the situation wey e be say we dey find ourselves today. And now dem boldly come outside now say everybody make dem make sure say dem secure their own lives by themselves, which is to say we no get any usefulness of this very federal government. These people wey e be say we dey pay their salary on daily basis, wey e be we dey maintain their health and the health of their children, dey fuel their car, as well dey give them air condition for them to refresh themselves, dey even dey buy their own food. Everything wey e be say e pertain to their own life, na we dey take the responsibility as the citizens of this very country, whether good or bad, whether job dey o or e no dey o, we will pay our own tax. Na so, na there dem dey see their own benefit wey e be say dem take dey maintain their self, dem dey grow fat on daily basis. Just to give Nigerians security of life, so that the life wey e dey give us the enablement to generate those resources wey e be say we take dey pay their own responsibility, dey maintain their own lives and the life of their children. Wey e be say dem take dey send their children to school abroad, dem leave us for inside this country without education, without hospital, without market, without light. Na that life now, na im these people don vow say dem no want make we live am. Na the matter na im be this one. The question now be say, we be citizens of this country, we don free? Dem say we don gain independence, we don free? Because the place wey e be say yes, freedom dey, liberty dey, we suppose to get right to some certain things. If na only security of lives, as long as these people dem no fit provide us with good education, dem no fit provide us with work, job opportunity, dem no fit even secure our own lives, wetin dem come dey pay these people for? Wetin be the reason why e be say these people dey office, dem call themselves our leaders? Wetin dem dey lead and who dem dey lead? This one na the question wey e be say we go leave for each and every one of us wey e be say e still dey cry say yes, this country say hope dey. If you say hope dey, we no argue with you. You abeg, let us know which side you for dey view your own direction wey e be say you dey see the hope wey e be say you dey see for this one Nigeria of a thing. All right, we will leave una now, make una share una opinion with us for the comment section. And before then, in case today na the first day wey e be say you dey hear about us for the channel be this, we say you are highly welcome. Abeg, make you no forget to help us hit that subscribe button and also the small bell wey e be say e dey near am, so that anytime wey e be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. Our prayer remain be say the same way wey e be say you take dey support us for the channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey e good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. And you wey don already be part and parcel of this great family, wey e be say dey help us dey share this broadcast anytime wey e be say we take make them, God Almighty go bless you. Your effort and contribution towards us for this channel, we no take am for granted at all. Abeg, make you no forget to help us share this one so that we fit still reach our brothers and sisters all over the world. And as you do so, God Almighty will bless you, because we always believe on one thing, say information na power. We would like to draw the conclusion of this program, and we will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye bye.